her. Nee, dat is mien Schöönstet. Mann, ich brauch das auf der Bühne. Mi egal. Du hast dir das ganze Jahr nicht angeguckt. Heff ik woll. Das kann überhaupt nicht sein. Ich hab die gerade aus dem ganz staubigen Karton geholt. Man nu bruuk ik ehr. Hoochnödig. Wofür? Segg ik nich. Ich brauch die oben, jetzt gib her. Kiek mi an. Ik bün en Kopp ut griesen Plüsch, fastmaakt an düsse griese Wand, un ik wahn in'n Keller in direkte Naverschop to de Bookattrappen. Man nu pass op. Okay, alles klar. Ich sag oben, wir haben keine Lichterkette. Willst du einen Keks? Is de ut Plastik? Ja.